Siak ni Bobit Valenzuela, OFW from Taiwan, nga tagalatak sa Antonio Cagayan. Kat may saak nga napagkasatan nga representative kadato nga programa nga idodalwan ni Sir Roderick Molina. Hello sir. Kat dati nga kanta, kairoknoy ko kadagiti kalugarak. Iti kanta kita, kat nudumteng tu ti aldaw. Dumteng to ti aldaw nga data adwat mataengan ket agbaliw tumeten tilang nga ti may saken maysa agdanggaytan nga manglagi kadagiti samitin na palabas ti aldaw nga si kapaylat ar-armek ti nagkarika nga siyak met patpatken agkanak to nga tapay laing no siyak tot lumakayen arakupen nga kas ita kaububingak pay laing pamateg mo kanyak ita dinto nga ta agbaliw intong dumteng ti panawen nga siyak tot lumakayen dumteng to aldaw adata adwat mataengan ket agbaliw tumeten ilang nga ti may saken maysa agdanggayta amang lagip nga iti samitin na palabas ti aldaw asikapay ar-armek din nagkarika nga siyak met patpatkin agkanak to nga tapay laing no siyak tot lumakayen arakupem nga kas ita kaububingak pay laing pamateg mo kanyak ita dinto nga ta agbaliw intun dumteng ti panawen nga siyak tot lumakayen payud ko sa balintun kudel tuket agkuret-retun kinapormak agpukaw tun gwapok tuket agawaaw tun agkanak to nga tapay laing no siyak tot lumakayen arakupem nga kas ita kaububingak pay laing pamateg mo kanyak ita dinto nga ta agbaliw intun dumteng ti panawen no siyak tot lumakayen agkanak to nga tapay laing no siyak tot lumakayen arakupem nga kas ita kaububingak pay laing pamateg mo kanyak ita dinto nga ta agbaliw intun dumteng ti panawen nga siyak tot lumakayen pamateg mo kanyak ita dinto nga ta agbaliw intun dumteng ti panawen nga siyak tot lumakayen. Thank you.